Lub hli plaub no mas yog peb kawm txug lub teb chaws yaav peg suab. Nyob ntawm phau ntawv Tshwm Sim tshooj 21 nqe 2, yog peb nthuav tau los no ces caw peb sawv daws sawv ntsug es peb nyeem nqe Vaj Lug Kub no ke hab tso, peb thov Vaajtswv rau peb mam li kawm Vaajtswv txuj lug. Yog mej nthuav tau lawm ces peb ua ke nyeem kom nyob rau hauv Tshwm Sim tshooj 21 nqe 2 has li no: Hab kuv pum lub nroog dawb huv kws yog lub nroog Yeluxalees tshab lug ntawm Vaajtswv tus kws nyob saum ntuj ceeb tsheej lug. Hab kuv pum lub nroog dawb huv kws yog lub nroog Yeluxalees tshab lug ntawm Vaajtswv tus kws nyob saum ntuj ceeb tsheej lug. Vaajtswv twb tu lub nroog ntawd txhwj ca lawm ib yaam li tug nkauj nyaab tu cev tog tug nraug vauv. Peb thov Vaajtswv. Vaajtswv ntuj, peb ua koj tsaug taag kis no peb tau lug zaum ua ke pe hawm koj rau hauv lub tuam tsev no. Es lub sij hawm no peb lug thaam kawm koj tej lug has txug lub ntuj ceeb tsheej kws koj npaaj rau peb cov ntseeg ib hnub tom ntej no. Es thov Vaajtswv koj qheb me yau lub sab lub ntsws kom me yau tau lub tswv yim lug ntawm koj. Koj txuj lug yeej muaj ntau nqe heev has txug ntuj ceeb tsheej. Tab sis taag kis no thov koj qheb me yau lub sab lub ntsws kom me yau yuav muab koj tej lug tej yaam coj lug rau peb sib thaam kawm txug kom peb paub txug lub ntuj ceeb tsheej kws Vaajtswv koj npaaj tseg ca rau peb ib hnub tom ntej no. Peb muab lub sij hawm no rau Vaajtswv koj saib xyuas koj coj peb txhua tug, peb koom sab tuav Tswv Yexus lub npe thov, Amees. Caw peb sawv daws zaum nqis tau. Thaum peb has txug ntuj ceeb tsheej lossis peb kawm txug ntuj ceeb tsheej mas peb yuav muaj ntau lug lug noog. Tej zag ib txha kuj tsi ncu has tas noog li ntawd, tab sis tej zag peb ntau tug peb yuav xaav noog has tas yog ua li cas. Mas muaj tej lug lug peb xaav noog has tas ua li ntuj ceeb tsheej puas yog muaj tag? Yog muaj ntuj ceeb tsheej tag no, ntuj ceeb tsheej nyob qhov twg? Hab lub ntuj ceeb tsheej ntawd ho yog ib lub zoo li cas? Es Vaajtswv txuj lug tas ib hnub peb yuav moog nrug Vaajtswv nyob, nyob huv Vaajtswv lub ntuj ceeb tsheej no, ua li thaum peb nyob ntuj ceeb tsheej ne, peb ho yuav nyob li cas hab? Ces tej zag yuav muaj ntau lug lug noog nyob rau hauv peb tuab neeg. Kag ntawm peb cov ntseeg los muaj ntau zag peb tseem muaj tej lug noog li ntawd nyob rau hauv peb hab. Es ntawd zaj kws ntuj ceeb tsheej no kuv muab faib ua ob ntu, ces ntu ib peb yuav kawm paub txug ntuj ceeb tsheej. Ces ntu ib no peb yuav thaam hab tej kws peb thaam no yuav teb peb cov lug noog, los yog yuav teb peb tuab neeg tej lug noog has tas puas yuav muaj ntuj ceeb tsheej tag, yog muaj tag no ntuj ceeb tsheej nyob qhov twg, lub ntuj ceeb tsheej ntawd zoo li cas, hab thaum peb nyob ntuj ceeb tsheej no peb ho yuav nyob li cas. Ces ntu ib no peb yuav mus thaam cov ntsab lug kws nws yuav teb peb cov lug noog no. Ces ntu ib no mas ib nyuag ntev zog, tej yam tag kis no peb yuav tau thaam ntev zog me ntsis. Es ntu ob ces yog lwm lub as thiv peb mam li yuav mus thaam txug has tas ua li peb paub has tas ntuj ceeb tsheej zoo li ntawd, peb yuav nqis peev li cas rau ntuj ceeb tsheej. Ces yog ntu ob peb yuav thaam rau lwm lub as thiv. Ua li peb twb has lawm thaum peb kawm txug tej lub hom phaj luj li no mas nws muaj ib ntu zuj zus, ces yog peb cov ntseeg mej yuav tsum tuaj pe hawm, tsis tu li no ces mej txhaj li hnov sib txuas na. Yog peb tuaj ib kab tsis tuaj ib kab no ces koj yuav khaws tsis tau has tas peb kawm mus txuas li cas lawm, es koj tsis tau qhov kws qhov hauv paus mus nto kuj ntsis. Peb lug thaam lub ntsab lug ib los yog ntu ib, peb yuav has txug tas peb yuav kawm kom paub txug ntuj ceeb tsheej los yog paub txug ntuj ceeb tsheej. Zoo li peb twb has saud lawm, yuav muaj tej lug lug noog has tas puas muaj ntuj ceeb tsheej tag. Muaj ib txha puab has tas tsis muaj ntuj ceeb tsheej li. Ntuj ceeb tsheej mas yog ib txuj kev xaav xwb. Hab ib txha puab tseem tas vim peb tuab neeg nyob huv lub ntiaj teb no peb txom nyem heev lawm, peb txom nyem heev lawm ces peb peb ntshaw ib lub chaw, ib lub teb chaws los yog peb ntshaw ib lub neej kws kom tsis txhob txom nyem li lub ntiaj teb no, no ces peb zoo nkaus li npau suav lub teb chaws ntawd ces peb hu ntuj ceeb tsheej no xwb, tag mas tsis muaj ntuj ceeb tsheej. Muaj ib txha mas puab has li ntawd. Ces tej zag cov kev txawj ntse los yog cov kev kawm los yog cov kev qha txug tej no, muaj tej zag twb yeej ảnh hưởng raug peb cov ntseeg Vaajtswv ntau tug hab, yeej ảnh hưởng raug li ntawd hab. Es txawm yog yug ntseeg Vaajtswv no los yug yeej tsis tshua ntseeg has tas muaj ntuj ceeb tsheej. Yog li ntawd peb yuav mus teb lu lug no li cas? Huv peb cov ntseeg Tswv Yexus peb paub tas muaj Vaajtswv, peb paub tas yeej muaj Vaajtswv tag. Yog li ntawd yog peb tsis ntseeg has tas muaj ntuj ceeb tsheej mas txhais tau has tas tsis muaj Vaajtswv tug kws tsim lub ntuj lub ntiaj teb no. Yog peb ntseeg has tas tsis muaj ntuj ceeb tsheej no ces txhais tau tas peb yeej tsis ntseeg has tas muaj Vaajtswv tug kws tsim lub ntuj lub ntiaj teb kws tam sim no peb tsuj no. Tab sis peb yeej tsis ntseeg qhov ntawd tsis tau. Peb yog ib tug ntseeg Vaajtswv lawm mas peb yeej tsis ntseeg has tas muaj Vaajtswv tsim ntuj tsim teb no tsis tau no na. Rau qhov peb yeej paub tseeb has tas lub ntuj lub ntiaj teb no yog Vaajtswv tsim ntag. Yog li ntawd yog twb muaj tug Vaajtswv kws tsim lub ntuj lub ntiaj teb no, yeej muaj ntuj ceeb tsheej. Vim Vaj Lug Kub qha has tas ntuj ceeb tsheej twb yog Vaajtswv lub chaw nyob lawm no. Nyob rau hauv Yaxayas tshooj 66 nqe 1 mas Vaajtswv txuj lug has li no: Tug Tswv has tas, ntuj ceeb tsheej yog kuv lub zwm txwv, ntiaj teb yog kuv lub chaw tag taw. Es ntuj ceeb tsheej twb yog Vaajtswv qhov chaw zaum qhov chaw nyob. Yog li ntawd, peb yeej has tau tas ntuj ceeb tsheej yeej muaj tseeb, hab ntuj ceeb tsheej yeej muaj tag. Tsis yog li cov tswv yim los yog cov kws peb has, has tas tsis muaj ntuj ceeb tsheej, ntuj ceeb tsheej yog tuab neeg lub sab xaav xwb. Peb lu lug teb tsis yog peb muab tej kev kawm, tej kev paub hauv lub ntiaj teb no, tab sis Vaj Lug Kub yog lu lug teb qha rau peb paub has tas yeej muaj ntuj ceeb tsheej, vim ntuj ceeb tsheej twb yog Vaajtswv lub chaw nyob. Thaum cov neeg Yixalayees ib txwm lug puab yeej has txug Vaajtswv tug kws nyob saum ntuj ceeb tsheej. Nyob rau hauv li 2 Kev cai tshooj 26 nqe 15, mas Vaj Lug Kub has li no tas, thov koj tug kws nyob qhov chaw dawb huv saum ntuj, tsa muag saib peb hab foom koob hmoov rau koj haiv neeg Yixalayees. Cov neeg Yixalayees yog Vaajtswv haiv tuab neeg, puab yeej ntseeg hab puab yeej paub has tas Vaajtswv yog tug kws nyob saum ntuj qhov chaw kws dawb huv. Yog li ntawd dhau ntawm Vaajtswv txuj lug, peb yeej ntseeg hab leeg paub has tas yeej muaj ntuj ceeb tsheej. Li yog muaj ntuj ceeb tsheej no, ntuj ceeb tsheej yuav nyob qhov twg na? Yog ib lu lug noog kws peb ntsib hab. Ua li ntuj ceeb tsheej nyob qhov twg? Ntuj ceeb tsheej tsis yog nyob ib lub teb chaws hauv lub ntiaj teb no, tsis yog nyob ib qhov chaw hauv lub ntiaj teb no kws peb tsis tau moog txug. Nyob hauv lub ntiaj teb no tuab neeg muaj kev txawj ntse kawg li lawm, hab muaj peev xwm kawg. Puab muaj peev xwm mus tau saum lub hli, mus tau saum tej lub hnub qub. Yog peb cov kws soj ntsuag xuv xwm, saab kev soj ntsuag no ces peb yuav paub txug tej keeb kwm ntawd me ntsis. Tab sis tsis muaj leej twg mus txug ntuj ceeb tsheej. Raws li tej kev siv lug huv Vaj Lug Kub, mas peb paub has tas ntuj ceeb tsheej nws tsis yog nyob tag tag lub ntiaj teb no, tab sis Vaj Lug Kub yeej tas nws nyob saud lawm, nyob theem sab saum. Rau qhov Vaj Lug Kub siv lu lug tas saum ntuj no. Nyob rau hauv Yaunas tshooj 1 nqe 9, mas Vaajtswv txuj lug tas, kuv yog neeg Henplais, kuv pe hawm tug Tswv kws yog Vaajtswv tug kws nyob saum ntuj. Ho nyob rau tam Vaj Lug Kub tshab zoo li xib hwb Pov Lauj kuj yog ib tug kws Vaajtswv tau coj nws mus txug saum ntuj ceeb tsheej rov qaab lug no. Tab sis mas xib hwb Pov Lauj yog ib tug neeg kws txuj hwj chim hab nws tsi muab qhov ntawd coj lug khaav. Peb saib nyob rau ntawm 2 Kauleethaus tshooj 12 nqe 2 has le no tas, kuv paub ib tug txiv neej kws yog ib tug ntseeg tau 14 lub xyoo lug lawm, Vaajtswv coj tug txiv neej ntawd mus saum ntuj ceeb tsheej, qhov kws sab tshaaj plawg. Peb lug Hmoob mas has tas sab tshaaj plawg no xwb, tab sis kuv tau nyeem ib phau ntawv Nyab Laj mas luag has txug qhov no mas luag has tas Vaajtswv coj Pov Lauj mus txug saum ntuj, kws yog theem ntuj thib xyaa na. Theem ntuj thib xyaa yog theem kws sab tshaaj plawg, tab sis peb lug Hmoob tsuas has txug tas qhov chaw sab tshaaj plawg no xwb. Xib hwb Pov Lauj yeej yog tug kws tau Vaajtswv coj mus txug ntuj ceeb tsheej rov qaab lug. Tab sis nyob rau huv xib hwb Pov Lauj lub neej, peb pum xib hwb Pov Lauj tsi has zaj ntawd li, rau qhov yog peb nyeem ntawm Vaj Lug Kub no mas peb pum rau tas xib hwb Pov Lauj kuj tas Vaajtswv tsi pub qha no, tsi pub qha tej yaam kws tsi tau txug caij kws yuav qha. Yog li ntawd xib hwb Pov Lauj tsi has txug li, nws tsuas has tas nws paub ib tug txiv neej tau mus no xwb, tab sis tag mas tug ntawd twb yog nws lawm, nws tau mus txug ntuj ceeb tsheej rov qaab lug. Nyob rau hauv nqe 3 has tas, kuv thov has dua li no, kuv paub has tas Vaajtswv coj tug ntawd mus saum qhov chaw kws tau zoo nyob keej sab lug. Xib hwb Pov Lauj yeej mus txug saud hab yeej paub txug lub neej saud lawm uas yog, tab sis mas nws tsi tau cai qha has tas zoo li caag, nws tsi tau cai qha. Yog li ntawd mas xib hwb Pov Lauj txhaj li tsi khaav txug qhov ntawd. Es txawm yog thaum has txug no los nws twb zais lawm hab nws twb tsi tau tas kuv no, nws tas muaj ib tug mus txug no xwb, nws twb tsi koob khab qhov ntawd tawm. Yog li ntawd peb pum rau tas ntuj ceeb tsheej yeej muaj tag hab nws yeej nyob, yeej yog nyob saum ntuj li lawm. Vaj Lug Kub yeej tas saum ntuj no ces peb paub tas yeej yog saud li lawm, nyob seem theem sab rau saud. Ntawd ntuj ceeb tsheej nws ho zoo, yog ib lub teb chaws kws zoo li caag? Ces peb mus saib Vaajtswv txuj lug yuav qha rau peb rau qhov no hab. Yog qhov no mas peb lug saib Vaajtswv txuj lug teb peb nyob rau tom phau ntawv Tshwm Sim tshooj 21, puas taab peb twb nyeem lawm ib nqe. Ces nim no muaj ob peb nqe kuv xaav muab coj lug nyeem rau peb kom peb paub txug lub ntuj ceeb tsheej ntawd. Yog peb saib ntawm nqe 12, nqe 16, nqe 21, hab nqe 25, vim peb tsi muaj sij hawm yuav nyeem thoob plawg ntu ntawd ces kuv muab qee nqe coj lug nyeem rau peb xwb. Peb yuav mus paub txug lub ntuj ceeb tsheej no me ntsis nyob rau hauv phau ntawv Tshwm Sim no. Zoo li nqe 12 has tas, lub nroog ntawd muaj tug ntsa yeej luj luj hab sab sab thaiv, muaj 12 lub rooj vaag, hab muaj 12 tug tim tswv ceeb tsheej, ib tug zuv ntawm ib lub rooj vaag. Luag sau cov Yixalayees 12 xeem tej npe rau ntawm cov rooj vaag ntawd. Nqe 16 has tas, lub nroog ntawd ua xwm faab xwm meem, tug tim tswv muab nws tug pas ntsuag lub nroog, qhov ntev muaj 2400 kis lus mev, qhov daav hab qhov sab ntev ib yaam nkaus. Yog nqe 21 mas tas, 12 lub rooj vaag ntawd yog muab 12 lub hlaw muaj nqe ua. Tej kev kws nyob hauv lub nroog ntawd luag muab cov tseem kub ua pum kev tshaab plawg ib yaam li av lug ua. Nqe 25 has tas, lub nroog ntawd tej rooj vaag qhib lug ca tsi kaw li, rau qhov nyob hauv lub nroog ntawd yeej tsi txawj tsaus ntuj. Qhov no yog peb tab tom nyeem cov nqe Vaj Lug Kub kws Vaajtswv has txug nwg lub ntuj ceeb tsheej. Es cov ntseeg sawv daws peb nyob hauv lub ntiaj teb no, peb tsi tau pum cov ntsa yeej nroog no, peb tsi pum ntsa yeej nroog. Ntsa yeej nroog mas yog nyob rau tam Vaj Lug Kub qub, ces puab kuj muaj hab zoo li Daviv, Xalumoos puab mas puab kuj ua ntsa yeej rau tej nroog. Hab hnub no peb saib tej fim Suav mas peb yeej pum luag cov fim kws yog qub qub hab xwb, txhaj li muaj ntsa yeej nroog hab xwb. Hab tam sim no peb pum zoo li teb chaws Suav mas luag kuj thaiv ib tug laj kaab, Yog Ntsa Yeej mas kuj yog Laj Kab hab ntag, tab sis mas Ntsa Yeej mas nws ho txawv zog tus Laj Kab me ntsis. Txhaj li pum Suav xov Laj Kab thaiv puab lub teb chaws li kws naj nub no peb saib huv tij xuv xwm pum hab xwb. Dua li ntawd nyob rau hauv peb tej nroog peb tsi pum muaj Ntsa Yeej. Txawm yog zoo li peb lub nroog Hà Nội, nroog Hồ Chí Minh no los twb tsi muaj Ntsa Yeej hab tsi muaj rooj vaag nkag moog rau hauv lub nroog. Ces moog ces koj moog moog cia li txug li xwb, tsi muaj ib tug Ntsa Yeej Laj Kab twg thaiv li. Yog li ntawd peb pum Vaaj Lug Kub has txug lub nroog Ceeb Tsheej ntawd mas Vaaj Lug Kub tas muaj ib tug Ntsa Yeej luj luj sab sab thaiv lub nroog ntawd. Yog peb muab xaam li no mas tej zag cuag li lub nroog ntawd tseem yuav muaj neeg phem, tseem yuav muaj tub sab. Tab sis mas txhais lub ntsab lug tsi yog li ntawd, txhais rau tas nyob tso sab lug xwb, nyob tsi ntshai li lawm, nyob keej sab lug li lawm. Peb nyeem nqe huv qab mas tej qhov rooj vaag tsi kaw li, tej qhov rooj vaag tsi kaw li. Mej puas peb nyob rau lub ntaj teb no mas peb tej rooj vaag tsi tsaus ntuj peb twb kaw lawm. Tshwj cov rooj vaag kws muaj tuab neeg zuv 24 tawm 24 no mas txhaj li tsi kaw xwb. Dua li ntawd mas peb tej rooj vaag yeej kaw tag nrho li ib hmos. Tsi yog kaw xwb os, peb tseem yuav ntsug ob peb tom hab, yog cov kws muaj khoom ntau na. Koj tseem yuav ntsug qhov rooj vaag ib tom, tseem yuav ntsug yug lub qhov rooj ib tom hab, yug mam li tso sab rau ib hmos. Tab sis peb saib hauv Vaajtswv txuj lug no tas tej rooj vaag lub teb chaws ntawd tsi kaw li, yeej qhib lug ca li lawm. Txhais tau tas lub teb chaws ntawd yog ib lub kws nyob tso sab lug li lawm xwb, nyob thaj yeeb lug, tsi ntshai tub sab tub nyag, tsi ntshai kev puas ruaj puas ntsoog yuav tuaj li rau qhov lub nroog ntawd nyob tso sab lug xwb. Tsi taag li ntawd Vaaj Lug Kub kuj qha rau peb pum txug lub nroog ntawd kuj yog ib lub kws daav hab. Muaj ib txha kuj has tas ub lub nroog Ceeb Tsheej no ntshe yuav tsi txaus cov ntseeg mus nyob, muaj ntau tug yuav xaav ntau yam hab, yuav xaav ntau yam. Tab sis mas peb saib Vaaj Lug Kub qha txug lub nroog ntawd li cas, Vaaj Lug Kub tas lub nroog ntawd nws xwm faab xwm meem, hab ib meem twg twb muaj 2400 tug phaj zeb lawm. 2400 kilomev no mas nws kuj tsi yog ze deb kawg. Kuv ncu li mas peb lub teb chaws Nyab Laj no meem ntev xwb txhaj li muaj ob txhab tawm kilomev, ho meem lus mas ntshe tsis ntau pua tej qhov. Raws li peb hnov me ntsis xwb mas yog ntu pem Đà Nẵng mas 40 tug phaj xwb no lawm, ces tag nrho teb chaws Nyab Laj li lawm. Rau qhov ntu pem yog ntu kws nqaim tshaj plaws. Dua li ntawd lwm qhov mas kuj ntshe kuj muaj nyuag pua puav kilomev hab mam li dhau meem ntawd. Tab sis Vaj Lug Kub tas lub nroog Ceeb Tsheej ntawd ib meem twg muaj 2400 kilomev dag. Es lub nroog ntawd yeej xwm faab xwm meem, txhais tas meem plaub faab ntawd yeej sib luag zog, ib faab twg twb yog 2400 kilomev lawm. Yog peb luag Hmoob mas puab muab txhais ua kilomev li no, tab sis yog peb nyeem phau lus Nyab Laj mas puab tsis muab txhais ua kilomev lawm, puab txhais ib co lus kws yog peb tsis paub teev lawm hab, cov kawm ntawv sab mas txhaj li yuav paub xav xwb. Yog li ntawd mas Vaj Lug Kub kuj qha rau peb paub txug lub nroog ntawd yog ib lub kws daav npaum li cas. Tsis tas li ntawd xwb, Vaj Lug Kub yeej tseem qha txug tej yam, tej kev mus lug nyob rau hauv lub teb chaws ntawd. Es thaum peb nyeem qhov no mas kuv xav txug, peb nyob lub ntaj teb no xwb, hauv peb tej nroog kws zoo zoo, es luag muab tswv zeb coj lug luam ua kev xwb, es twb du dav cuag tsi yom. Mej pum peb cov kws nyob tom cov kev luj cov kev zoo zoo na, cov kuv lom tej ntawd, ces luag cia li zab nplej rau saud li lawm rau qhov tej kev ntawd luag ua zoo kawg. Ho peb nyob tej vaj tsev hauv lub ntaj teb no, peb luag cia li muab pob zeb cia li muab thwv cib coj lug ua xwb peb yeej puav leej tas ci nplag ci nploos uas yeej nyob tau khuv sab si li ntawd. Tab sis Vaj Lug Kub hais li cas? Vaj Lug Kub tas saum ntu cib ntsheej ntawd, tej vaj tsev tej kiv saud mas Vajtswv tseem muab kub coj lug ua lawm xwb. Peb xaav saib yuav zoo npaum li cas. Huv lub ntiaj teb no tsis muaj dab tsi has tawm na, tsis muaj lug kws yuav, peb cov kawm ntawv txhaj li paub xwb qhov no, lawv tas tsis muaj lug kws yuav tam tau cov kev zoo saum ntu cib ntsheej has tawm ua lug ntiaj teb rau peb paub li, mas rau qhov lub ntiaj teb no tej kws peb txeev pum ntawd tsis muaj ib yam dab tsi zoo cuag li. Zoo no peb mus txug huv tej nroog, peb pum tej vaj tsev pum tej kev li ntawd zoo heev li ntawd, tab sis Vaj Lug Kub tas saum ntu cib ntsheej tseem zoo tshaj, rau qhov saud yog muab kub ua xwb. Es lub ntiaj teb no peb siv pob zeb, siv aav lug ua xwb ne. Ntu cib ntsheej no Vaj Lug Kub siv nyaj siv kub lug ua no, ces peb tsis paub has tas yuav zoo npaum li caag li lawm, rau qhov lug ntiaj teb no tsis muaj lug has tawm. Vaj Lug Kub tsuas qha rau peb paub li ntawd, rau qhov tsis muaj ib lub lug has tawm muab lub ntiaj teb no piv tau li ntu cib ntsheej li lawm, vim zoo dhau tej kws peb txeev pum. Yog li ntawd peb kuj mus rau qhov xaus yog nyob ntu cib ntsheej ho yuav zoo li caag. Peb twb paub txug ntu cib ntsheej yeej muaj tseeb, vim Vaj Lug Kub yeej sau has txug ntu cib ntsheej. Yog tsis muaj ntu cib ntsheej txhais tau tas tsis muaj Vajtswv tus kws tsim ntuj tsim teb. Ntu cib ntsheej Vaj Lug Kub yeej qha tas nyob lawm saud, nyob qhov sab lawm saud, sab tshaj plawg lawm saud. Hab ntu cib ntsheej yog lub chaw kws nyob kaaj sab lug, thaaj yeeb lug, tej qhov rooj tsis kaw li, ntsa yeej thaiv huv tuab si. Hab tej kev vaj tsev saud Vajtswv muab kub lug ua xwb. Yog li no, ntu cib ntsheej peb pum zem zuag has tas zoo li ntawd. Ua li thaum peb mus nyob hauv lub ntuj ceeb tsheej yuav zoo li cas? Nyob rau hauv Vajtswv txuj lug kuj qha rau peb paub txug qhov ntawd. Vajtswv txuj lug kuj qha rau peb paub txug thaum kws peb nyob ntuj ceeb tsheej yuav zoo li cas. Kuv rov qab nyeem cov Vaj Lug Kub kws qha peb, teb peb lu lug tas peb nyob ntuj ceeb tsheej zoo li cas. Peb kuj rov qab lug rau ntawm Npog Ntawv Tshwm Sim tshooj 21, mas Vaj Lug Kub hais li no, ntawm nqe 3 has tas, kuv hnov ib lub suab has nrov nrov ntawm Vajtswv lub zwm txwv tuaj has tas, nim no Vajtswv twb lug nrug neeg nyob lawm, nwg yuav nrug puab nyob. Puab yuav ua nwg haiv tuab neeg, hab nwg yuav nrug puab nyob, hab yuav ua puab tug Vajtswv. Nqe 4 has tas, nwg yuav so puab tej kua muag huv tuab si moog, tej kev tuag, kev ntxhuv sab, kev quaj ntsuag, hab kev mob kev nkeeg yuav tsi muaj ib zag li lawm. Tej kws sawv daws ib txwm muaj lug twb pluj taag lawm. Qhov no yog Vaj Lug Kub sau me ntsis lossis yog tam me ntsis rau peb paub txug ntu neej kws peb mus nyob rau ntuj ceeb tsheej ntawd yuav zoo li cas. Vaj Lug Kub tam me ntsis rau los yog has zem zuag li ntawd rau peb paub txug. Tshwj xeeb yog peb pum ntawm nqe 4 mas has rau peb muaj kev zoo sab, zoo li yuav tsi muaj kev lug kua muag, kev tuag los tsi muaj lawm, kev ntxhuv sab los tsi muaj, kev quaj ntsuag los tsi muaj, kev mob kev nkeeg los tsi muaj. Rau qhov Vaj Lug Kub tas tej kws sawv daws ib txwm muaj twb pluj taag lawm. Peb nyob lub ntiaj teb no, peb xaav li cas cov ntseeg sawv daws? Kuv xaav tas thaum peb mus nyob saum ntuj ceeb tsheej, ces peb yuav tsi pum cov neeg dig muag cig tawv li huv lub ntiaj teb no. Tsis yog xaav ho yeej yog li ntawd, rau qhov Vaj Lug Kub tas tsi muaj tej kev mob kev nkeeg li ntawd. Peb yuav tsi muaj tej neeg kws tsi zoo nkauj tsi zoo nraug, vim puag peb lub cev, ib txha puag tes puag taw, puag qhov ncauj, qhov ntswg, qhov muag, qhov ntsej. Peb ua tuab neeg nyob lub ntiaj teb no mas vim tej kab mob kev nkeeg ua rau peb ntau tug lub cev puag tej ntawd hab tsi zoo nkauj zoo nraug. Tab sis thaum peb nyob Vaajtswv lub teb chaws yuav tsi muaj tej ntawd li lawm. Peb sawv daws yuav zoo nkauj zoo nraug ib yam. Hab dua li ntawd, yuav tsi muaj kev lug kua muag. Peb nyob hauv lub ntiaj teb no, muaj ib txha yeej ua ib sim neej tsi tau lug kua muag li hab tag, tab sis muaj ib txha ua ib lub neej tsis tshuav kua muag lug li lawm, rau qhov peb tej kua muag twb lug taag, twb qhuav taag lawm es tsis muaj kua muag lug. Nyob saum ntuj ceeb tsheej, Vaaj Lug Kub tas Vaajtswv yuav so peb tej kua muag es yuav tsis muaj kev luag kua muag. Nyob hauv lub ntiaj teb no tsis muaj leej twg yuav xaav tuag, tab sis mas tsis muaj leej twg yuav hla dhau txuj kev tuag. Txij rau tug vaj ntxwv mus rau tug pej xeem, tug neeg tau zoo mus rau tug neeg thov khawv los tsis muaj leej twg yuav hla dhau txuj kev tuag li. Tab sis peb tuab neeg yeej tsis muaj leej twg yuav xaav tuag. Yog muaj ib txuj kev dim kom tsis txhob tuag mas kuv ntseeg has tas peb tuab neeg tsis muaj leej twg yuav tsis kaam nyob txuj kev ntawd es kom yus tsis txhob tuag. Tab sis peb tuab neeg nplaj teb yeej hla tsis dhau txuj kev tuag ntawd. Tab sis nyob saum ntuj ceeb tsheej Vaaj Lug Kub tas tsis muaj kev tuag li lawm. Sawv daws yuav nyob mus ib txhis xwb. Es thaum kawg peb nyeem txug tej lub neej kws nyob rau saum ntuj ceeb tsheej, tej yaam kws peb yuav tau txais nyob rau saum ntuj ceeb tsheej, ces peb muaj ntau tug ntshe peb twb tsis xaav nyob lub ntiaj teb no lawm. Rau qhov peb nyob lub ntiaj teb no, peb muaj tej kev txom nyem ntawd, kev mob kev nkeeg los yug tiv, kev nyuaj sab los yug tiv, kev ntxhuv sab los yug tiv, kev lug kua muag los yug raug, es ua rau peb cia li tsis xaav nyob hauv lub ntiaj teb no, peb cia li xaav mus nyob saum ntuj ceeb tsheej, lub chaw kws Vaajtswv tu rau peb lawm. Es tsis yog peb tam no xwb, peb pum nyob rau tam kawg xwb Pov Lauj, zoo li thaum kws sawv daws hnov has txug ntuj ceeb tsheej no ces zoo nkaus li sawv daws cia li kub sab lug xaav mus nyob saum ntuj ceeb tsheej lawm es tsis xaav nyob hauv lub ntiaj teb no. Nyob rau hauv 2 Kauleethaus tshooj 5 nqe 2 has tas, nim no peb kub sab lug xaav mus nyob lub tsev kws Vaajtswv ua ca rau saum ntuj ceeb tsheej lawm. Tab sis tsis yog peb ho kub sab xaav mus nyob lub tsev saum ntuj ceeb tsheej, es peb ho yuav rhuav peb lub cev kws nyob hauv lub ntiaj teb no. Vaaj Lug Kub yeej tas tsis yog peb yuav rhuav peb lub cev hauv lub ntiaj teb no, tab sis vim peb xaav mus nyob lub ntuj ceeb tsheej kws Vaajtswv ua rua peb xwb. Peb saib muaj tej nqe Vaaj Lug Kub mas kuj zoo nkaus li yuav kom peb rhuav no, yog zoo nkaus li ntawd. Yog kuv nyeem ib nqe rau mej nug no, nyob ntawm nqe tshooj 5 nqe 8 na, 2 Kauleethaus tshooj 5 nqe 8 mas has li no tas, peb tsis ntshai kev ploj kev tuag rau qhov peb yeej xaav mus nrug peb tus Tswv Yexus nyob heev dua li peb nyob hauv lub tsev pheeb suab no. Yog peb nyeem Vaajtswv txuj lug no zoo nkaus li uas peb xaav mus nrug tus Tswv Yexus nyob ces peb tsis ntshai kev ploj kev tuag, ces yuav ua kom peb tuag no na. Mas qhov no yog ib qho kws keeb kwm lug pog ntseeg yeej muaj ib co yuam kev rau qhov no, uas yog mus ntseeg cov kev ntseeg cuav. Nyob rau hauv peb cov ntseeg, txawm yog Vaaj Lug Kub qha txug lub ntuj ceeb tsheej zoo li ntawd hab, Vaaj Lug Kub yeej tas peb yeej yog xaav ntsoov mus nyob lub ntuj ceeb tsheej ntawd xwb, tab sis Vaaj Lug Kub tsis kom peb yuav tua peb pov tseg. Es nyob rau hauv peb cov ntseeg, cov kws puab cim civ tua puab tus kheej, ces cov ntawd peb tsis txais leeg puab yog ib tug ntseeg. Tab sis Vaaj Lug Kub no tas peb ho tsis ntshai kev tuag no, puas yog peb yuav muab peb tua kom tuag es peb yuav tau mus nyob ntuj ceeb tsheej? Keeb kwm lug muaj tej paab kev ntseeg cuav mas puab kuj cia li ua mus txug thaum kawg ces cia li uas haus tshuaj tuag li lawm. Peb twb hnov xwb Txawj Teev qha txug muaj ib paab kev ntseeg nyob rau sab tid, ua thaum kawg ces puab ua txhum teb chaws li kev cai lawm hab ntag lauj no ces xwb tas zaum no peb sawv daws haus tshuaj kom peb sawv daws tuag huv tub si mus no ces cov ntseeg sawv daws cia li haus tshuaj tuag li hab ntag. Qhov no mas tsuas yog keeb kwm hab pum tej paab kev ntseeg cuav kws puab mus txawv dhau Vaaj Lug Kub li lawm, ces puab txhaj li ua li ntawd xwb. Dua li peb cov ntseeg, txawm yog peb paub tas ntuj ceeb tsheej zoo li ntawd, Vaajtswv qha rau peb paub txug ntuj ceeb tsheej zoo li ntawd, tab sis Vaajtswv tsis kom peb yuav npaj es muab peb ua kom tuag ntxuv, yog peb yuav tau mus nrog Vajtswv nyob. Vajtswv tsis ua qhov ntawd. Qhov kws ntu Vaj Lug Kub no has tas peb tsis ntshai kev tuag, rau qhov peb yuav mus nrug peb tus Tswv nyob no mas, qhov ntawd nws yog li no. Nyob rau tam kws xib hwb Pov Lauj puab tas ntawd, cov ntseeg tseem raug kev tsim txom hnyav heev. Yog leej twg ntseeg Tswv Yexus koob khab rau teb chaws paub, mas tus ntawd yuav raug kev tsim txom, tej zag yuav raug tua lawm hab, nyob rau lub sij hawm ntawd. Yog li ntawd mas xib hwb Pov Lauj txhad li has txhawb cov ntseeg has tas peb ntseeg Tswv Yexus es yug koob khab rau sawv daws paub es yug raug tua tuag lawm los tsis ntshai li, rau qhov peb twb yeej yuav tau mus nrog Vajtswv nyob lawm. Es xib hwb Pov Lauj lug no yog has rau ntu caij nyoog ntawd cov ntseeg raug kev tsim txom hnyav, ntseeg lawm yuav raug tsim txom, yuav raug tua los muaj. Ho tsis yog rau sab kws, yog li ntawd peb pum ntu Ceeb Tsheej, Vaj Lug Kub has txug ntu Ceeb Tsheej zoo kawg nkaus li ntawd. Peb nyob lub ntiaj teb no, peb rhuav lawm, yog peb txom nyem txaus lawm, yog li no peb ho ua kom peb tuag ntxuv, peb ho yuav mus nyob lub chaw kws Vajtswv npaj tau zoo rau peb ntawd. Nws ho tsis muaj txuj kev no. Peb cov ntseeg peb paub txug ti no hais peb ceev faj. Es nyob lub ntiaj teb no, tseeb taug li puas tas peb twb has lawm ntau zag peb twb yeej quaj tsis tshuav kua muag lug lawm. Ntau zag peb yeej tiv tej kab mob kev nkeeg hauv lub ntiaj teb no, peb tiv tsis taug li lawm no los tsis txhob tua yug tus kheej. Rau qhov Vaj Lug Kub tsis tau kom peb yuav mus kev ncaj, es yuav tau mus nrug Vajtswv nyob, Vajtswv lub teb chaws zoo kws Vajtswv ua rau peb paub ntawd. Nyob rau hauv nqe 4 ntawm 2 Kauleethaus tshooj 5 has tas, thaum peb tseem ua neej nyob no peb naj hnub nyuaj sab kawg li. Tsis yog peb xaav rhuav peb lub cev kws zoo li lub tsev pheeb suab, tab sis peb xaav mus nyob lub tsev kws Vajtswv ua saum ntuj ceeb tsheej rau peb nyob, kom peb lub cev kws txawj tuag hloov ua lub kws tsis txawj tuag. Peb nyob hauv lub ntiaj teb no peb nyuaj sab kawg li lawm, tab sis mas tsis yog peb ho yuav xaav rhuav peb pov tseg, Vaj Lug Kub hais li ntawd. Es li cov ntseeg sawv daws peb nyob hauv lub ntiaj teb no, peb yuav tsum tsis txhob rhuav peb txuj kev kws peb yuav mus nrug Vajtswv nyob, Vajtswv lub teb chaws kws Vajtswv npaj tseg rau peb ntawd. Thaum no peb tab tom has txug tsis txhob ua kom peb tuag, tsis txhob tua yug tus kheej kom tuag, ua li ntawd peb yuav mus tsis txug Vajtswv lub teb chaws. Tab sis ib sab ntawd nyob rau naj hnub no peb cov ntseeg Vajtswv, peb tsis tua peb tus kheej tuag, tab sis mas peb pheej muab peb txuj kev ntseeg tua tuag lawm zuj zus. Es sawv daws tsis muaj sab ntseeg Vajtswv zuj zus, sawv daws tsis muaj sab npuab Vajtswv zuj zus. Txawm yog nyob lub ntiaj teb no, sawv daws yim hnub yim raug kev txom nyem, yim hnub yim raug kev nyuaj sab ntau lawm, tab sis mas sawv daws tsis yog yim hnub yim muaj sab npuab Vajtswv. Es peb cov ntseeg no, mej xaav peb lub neej puas yog zoo li no lawm hab? Yog tag mas peb paub tas lub ntiaj teb no peb nyob es yeej txom nyem li ntawd xwb, es lub teb chaws kws Vajtswv npaj rau peb saum ntuj ceeb tsheej yog qhov chaw kws nyob mus ib txhis hab yuav nyob kaj sab lug li ntawd mas, thaum peb nyob hauv lub ntiaj teb no, tsim nyog peb yuav muab sab npuab Vajtswv. Es thaum kws peb raug kev txom nyem nyob hauv lub ntiaj teb no, peb yeej muaj tej kev nyuaj sab, tej kev lug kua muag tsis txawj taag nyob hauv lub ntiaj teb no, tsim nyog peb muab sab npuab Vajtswv. Tiam sis peb cov ntseeg peb yuav txawv qhov ntawd uas peb nyob lub ntiaj teb no, peb tsis yog yim hnub yim tau zoo, es peb yim txav deb Vajtswv. Lub ntiaj teb no peb has tas tau zoo, peb muaj kev vam meej tau zoo tag, tab sis mas hauv ntawd yog kev txom nyem nyuaj sab dua li lawm xwb. Nag hnub no peb vam meej kawg yog muab has, mus qhov twg los yooj yim, ua dab tsi los yooj yim. Tab sis mas hauv lub neej ntawd peb yeej ntsib kev txom nyem, kev nyuaj sab, yooj yim ntau npaug li kws peb lub neej nyob no li lawm hab. Es yog peb xaav txug peb lub neej thaum ub peb pug hab peb yawm puab, es puab ua lub neej peb has tas puab txom txom nyem nyob pem tej zog xwb no los ntseeg has tas puab ntshe tej kev nyuaj sab, ntxhuv sab ho tsis npaum peb tam no hab. Es tam no peb has tas peb tau zoo no los cav tej kev nyuaj sab yuav ntau ua luaj tuaj hab. Yog ntawd peb pum lub ntiaj teb no yim hloov Yim muaj qhov kev vam meej zoo tuaj, ces tej kev nyuaj sab, tej kev ntxhuv sab hauv lub ntiaj teb no yuav yim muaj tuaj li lawm. Es tsuas yog Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej kws Vajtswv has npaaj rau peb cov ntseeg txhaj yuav tsis muaj tej kev nyuaj sab, tej kev ntxhuv sab ntawd. Thaum peb tseem nyob hauv lub ntiaj teb no, peb yuav tau tuav peb txuj kev ntseeg kom zoo, tuav peb txuj kev ntseeg kom ruaj khov kho. Peb tsis paub tas lub sij hawm twg Tswv Yexus yuav rov qaab lug coj peb cov ntseeg moog nrug tug Tswv Yexus nyob. Peb kuj tsis paub tas lub sij hawm twg koj hab kuv peb yuav tso lub ntiaj teb no tseg. Tab sis peb ncu tau qhov tseem ceeb has tas, txawm yog Tswv Yexus yuav lug thaum twg, txawm yog thaum twg peb yuav ncaim lub ntiaj teb no los, peb yog ib tug ntseeg Vajtswv lawm, peb yuav moog nyob huv Vajtswv lub teb chaws, kws yog lub ntuj ceeb tsheej kws Vajtswv npaaj tog peb zoo kawg nkaus kws Vajtswv txuj lug tau qha rau peb, es peb tau kawm paub txug. Es hnub no peb lug tham ntu thib ib ntawm ntuj ceeb tsheej lug xaus li no. Kuv xav rov qaab tham dua tej qub kom peb ncu tau. Peb paub tas ntuj ceeb tsheej yeej yog ib lub teb chaws kws muaj tag, Vajtswv txuj lug tau qha meej. Txawm yog ib txha luag yuav has tas tsis muaj no los nws ho tsis haum li Vajtswv txuj lug. Vaj Lug Kub qha meej rau peb paub txug muaj Vajtswv tug kws tsim ntuj tsim teb. Yog tsis muaj ntuj ceeb tsheej ces yuav tsis muaj Vajtswv tug kws tsim. Yog li ntawd peb paub tas ntuj ceeb tsheej yeej muaj, hab Vajtswv yog tug kws nyob saum ntuj ceeb tsheej ntag. Ntuj ceeb tsheej nyob lawm saum ntuj, Vaj Lug Kub yeej has meej li ntawd. Hab ntuj ceeb tsheej yog qhov chaw kws tau zoo, yog qhov chaw kws txawv li lub ntiaj teb no. Lub ntiaj teb no tsis muaj dab tsi, tej kws peb txeev pum tsis muaj ib yam kws yuav piv tau los yog yuav has tau has tas zoo li ntuj ceeb tsheej rau peb. Vaj Lug Kub tsuas tam me ntsis rau peb paub txug ntuj ceeb tsheej tej vaj tsev, yog tej kev moog lug, tej nroog, tej ntsa yeej nyob li cas, hab lub neej kws nyob rau ntuj ceeb tsheej yuav tsis zoo li lub ntiaj teb no lawm, tsis muaj kev lug kua muag, kev quaj, kev pluj tuag, tej kev nyuaj sab ntxhuv sab tej ntawd tsis muaj li lawm nyob rau saum ntuj ceeb tsheej. Es nov yog qhov chaw cia sab kws peb cov ntseeg Tswv Yexus, peb ntseeg peb vam khom has tas peb yuav tau moog nyob Vajtswv lub teb chaws. Lub as thiv saum no peb yuav mam li tham txug ntu thib ob. Ua li peb paub tas ntuj ceeb tsheej zoo li ntawd lawm, peb yuav npaaj li caag los yog peb yuav nqis peev li caag rau peb lub neej kws peb yuav mus txais lub ntuj ceeb tsheej kws Vajtswv npaaj zoo kawg nkaus tog peb li ntawd. Thov Vajtswv foom hmoov rau peb sawv daws.